Lukan ad teẓreḍ. Di ctember neɣ septembre n 1939, yekker ṭṭrad amaḍlan wis sin, neɣ la Deuxième Guerre mondiale. Di ṭuber neɣ octobre, ddewla n Fransa tḥettem-as i Sliman Ɛazem ad ikcem lɛesker. Nnan-as ad iruḥ ar tɣiwant n Isuda. Uqbel ad s-d-afen amkan di lɛesker di tɣiwant n Isuda, Sliman Ɛazem akked iɛsekriwen nniḍen urǧan kra n wussan. Di tmeddiyin, ṭṭalaben-as i Sliman ad sen-d-icennu. Imir-nni, Sliman isetḥa mliḥ mliḥ, lameɛna yeqbel ad iɣenni. Teɛǧeb-asen mliḥ lmuziga-ines. Annect-agi yefka-yas afud i Sliman Ɛazem ad ikemmel deg ubrid n ccna. Seg imiren, yerra ddehn-is mliḥ ar lmuziga. Di lweqt-nni, Waɛli iguǧ ar Lpari. Yufa axeddim n utrisyan deg umiṭru. Ma d Sliman, ur s-iɛǧib ara lḥal di lɛesker. Yekreh ma ṭṭebbiren fell-as, qqaren-as: "Xdem akken i k-d-neqqar, tessusmeḍ. Ulac akken, ulac akka." Ihi yexdem ayen umi yezmer bac akken ad s-serrḥen ad iruḥ. Yiwwas, netta akked imeddukal-is di lɛesker, tusa-yasen-d tikti. Di tlata neɣ rebɛa yid-sen, ččan aqeccuc, mi ɛeddan deg uskanir-nni, ṭṭbib iwala iɛeqqayen iberkanen-nni deg iɛebbaḍ-nsen. Ihi serrḥen-asen, imi ɣilen belli uḍnen. Sliman isɛedda 5 wagguren d nnefs di lɛesker n Fransa. Sin ɣur-s, iruḥ ar Lpari ar gma-s. Ixeddem akked gma-s deg umiṭru n Lpari. Yella d amɛiwen n utrisyan, neɣ s trumit un aide électricien. Sliman yexdem aseggas dinna, Waɛli yexdem aseggas d nnefs. Irumyen ixeddmen dinna uqbel ad tekker lgirra, ruḥen ad nnaɣen. Mi d-uɣalen si lgirra, uɣalen s imukan-nsen di lxedma deg umiṭru. Ihi sṭaxren Sliman akked Waɛli. Di wamber neɣ novembre n 1942, Lalman testeɛmer tamurt n Fransa. Almaniyen ḥebsen aṭas n Yirumyen, wwin-ten ar Lalman i wakken ad uɣalen d imeḥbas n lxedma n tmara, neɣ s trumit des prisonniers de travail forcé. Di dujember neɣ décembre, Almaniyen ḥettmen ixeddamen di tkebbanit anda ixeddem Waɛli ad ruḥen ar Lalman bac akken ad xedmen bessif. Ittusemma d aklan imi xeddmen mebla lexlaṣ. Di tefsut n 1943, ula d Sliman ḥettmen-t ad iruḥ ar Lalman mebla lebɣi-s i wakken ad yexdem s tmara. Sliman yessuter i ddewla n Lalman ad t-ceggɛen s amkan anda ixeddem gma-s di temdint n Cologne. Qeblen. Ihi Sliman akked Waɛli xeddmen akkenni dinna almi yekfa ṭṭrad deg useggas n 1945. Sliman, Waɛli akked imeḥbas nniḍen ṛwan lḥif di Lalman. Liḥala n umeḥbus mačči d ayen isehlen. Lukan ad k-yeḥbes umsaltu neɣ un policier mebla lekwaɣeḍ-ik, yezmer lḥal ad k-iwet s terṣast. Akken daɣen, Almaniyen ɛemmden-ak kan ad truḥeḍ si texxamt-ik ar lxedma. Ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ s anda nniḍen. Yerna, ma yella tugiḍ ad txedmeḍ, ad k-ḥakmen s lmut. Deg uxeddim-nsen, Sliman akked imeḥbas nniḍen qqazen tisunyiwin neɣ s trumit des tranchées, anda tteffren iman-nsen iɛsekriwen almaniyen. S umata, xeddmen alamma d 12. Umbeɛd tetten lefṭur, sin ɣer-s ttuɣalen s axeddim. Yiwwas, imeḥbas irumyen qqazen akal, umbeɛd amḍebber yenna-yasen: "Ɣazet almi tawḍem ar dadi, umbeɛd ad tfeṭrem, xas tekfam uqbel 12." Kfan lxedma ɣef 12 ɣir rbeɛ. Ihi ruḥen ad ččen zik. Swaswa kan ɣef 12, ɣlint lbumbat deg umkan-nni anda ɣazen. Ihi lukan mazal-iten dinna, ahat mmuten Waɛli akked Sliman. Umbeɛd, asmi xeddmen deg yiwet luzin, Sliman akked Waɛli mwafaqen belli kul mi ara d-ɣlint lbumbat, ilaq ad ruḥen qubala ɣer texxamt-nsen i wakken ad mlilen. Akkagi, ad tḥeqqen belli ulac wi yemmuten seg-sen. Yiwwas, Waɛli yeffeɣ zik seg uxeddim, iruḥ ɣer lexla s uvilut i wakken ad yelqeḍ ifires. Ass-nni, ɣlint lbumbat ɣef luzin anda xeddmen. Ihi Sliman iruḥ qubala ɣer texxamt. Lameɛna gma-s yella di lexla, ur yesli ara i lbumbat. Ihi ur iruḥ ara ɣer texxamt-nsen. Sliman teṭṭef-it lxelɛa. Yeṛwa araǧu ɣef gma-s. Yečča abrid s wallen. Yetqelleq almi dayen. Dɣa iruḥ ɣer luzin. Ulac lexbar ɣef gma-s. Sin ɣer-s, iruḥ ɣer tmurga, neɣ s trumit la morgue. Dinna, yenna-yas yiwen belli gma-s iruḥ ɣer lexla. Sliman yegguma ad t-yamen. Tameddit-nni, mi d-inejmaɛ s axxam Waɛli, Sliman yenna-yas: "Ṣaḥḥa d yemma-k, tesɛeddaḍ-tt fell-i. Nekk ɣileɣ temmuteḍ." Di lweqt-nni, lmut tezga gar wallen. Teɣli-d rrehba di temdint n Cologne. Medden akk ḥeznen. Imeḥbas ḥeznen, imezdaɣ ḥeznen, ula d iɛsekriwen ḥeznen. Yiwwas ad thedreḍ akked walbeɛḍ, azekka-nni ad t-id-tafeḍ yemmut. Ass-a ad tafeḍ axxam ibedd, azekka-nni ad tafeḍ ihudd. Ihi, asmi ten-id-ssukksen Imarikanen, d tagnit n lferḥ. Deg 1945, iwḍen Imarikanen ar Cologne. Wten tirṣaṣin rebɛa neɣ xemsa wussan mebla ḥbes ar Walmaniyen. Di taggara, iɛsekriwen almaniyen di temdint n Cologne uysen. Ḍeggren ibeckiḍen ar lqaɛ, fkan iman-nsen i lɛesker n Marikan. Di 8 yebrir neɣ abril n 1945, Sliman akked Waɛli menɛen. D iɛsekriwen iberkanen i ten-isukksen. Llan ad tteffẓen chewing-gum. Sliman yewhem. D tikkelt tamezwarut i iwala chewing-gum di ddunit-is. Yenna-yas: "Imexluqen-agi ad s-tiniḍ d ileɣman amek i tteffẓen." Yesselfat Lmarikan, iǧǧan lɣaci deg lehmum. Am ulumẓ am uciban, ttaran ili kuthumpum. D ilemẓi neɣ d aciban, yetbeɛ lamud ur nelli, yetbeɛ lamud ur nelli. Yettɛanad deg Lmarikan, chewing-gum deg imi-s yeḥlulli. Yenher lajib s usmexsen yeqqar, uyaṣ kamen fatli. Yenher lajib s usmexsen yeqqar, uyaṣ kamen fatli. Yesselfat Lmarikan, iǧǧan lɣaci deg lehmum. Am ulumẓ am uciban, ttaran ili kuthumpum. Lweqt i sɛeddan di Lalman Sliman akked Waɛli, d ayen ur zmiren ara ad ttun. Sɛan lǧerḥ apsikulujik seg wayen i ten-yuɣen di Lalman. D acu kan, tella yiwet lḥaǧa i ten-iɛawnen ad ṣebren i lmeḥna. Imdukal. Teǧhed tagmat gar watmaten i d-sufrin s ajmaɛ. Segmi d-yeffeɣ si Lalman, ur ten-iwala ara. Lameɛna, d lmuḥal ad ten-yettu. Lxedma n tmara di Lalman d yiwen lḥif ur nesɛi tamtilt. D acu kan, Sliman Ɛazem icenddeq wul-is ɣef imeddukal-is di Lalman, xas akken d ǧihnama i yesɛedda dinna. Ih, lukan ad teẓreḍ.